Salut à tous, petite vidéo aujourd'hui pour une présentation du Glock Gen 4 par Cybergun. Ok, voilà. Bon ben superbe réplique. Je sais pas ce que j'ai en ce moment, je bafouille. Manqué de sommeil, enfin bref. Donc très très joli. Ok, je les prends en comparaison avec le Gen 5 de chez Imarex qui est ici. Ok, donc ils sont kiff hein. C'est de belles répliques sur licence Glock, donc sur ça il n'y a pas de souci. Il y a juste un désavantage à l'Imarex que je vais vous dire de suite. Enfin, je vais vous en parler quoi. Voilà, sinon bon, alors niveau écriture, ici on a des numéros de série. Sur le Cybergun on les a pas. Ok. Le Glock ici, là non. Quelques écritures comme quoi c'est une licence officielle ici. Là non. Là il n'y a rien du tout. Puis la licence officielle est écrite ici. Ok, au niveau de la crosse. Je sais pas si on me voit bien, en fait je suis dehors pour une fois. Donc voilà. Sinon, qu'est-ce qu'il y a comme différence apparente? Pas grand chose. À part les stries sur l'avant qui ne sont pas sur le Gen 4, mais bon, ça on va habituer. La poignée. Voilà, prise là. Honnêtement, vous savez quoi? Je me suis toujours tâté. Je préfère le 5, il est peut-être plus joli, on va dire, au niveau de la poignée. Mais alors le 4, en prise en main, il est mieux. Voilà. Après, c'est pour ma part. Hein. C'est mon choix personnel. Je le préfère. Je viens de l'avoir, je le préfère déjà. Je ne l'ai pas essayé encore. C'est une petite occasion pas très chère, une très bonne affaire. Donc je me suis dit, bah, vas-y, fonce pour le prix. Au pire, tu le remets en vente. Donc voilà. Donc, alors, on va voir le poids déjà. Alors le poids de 17 Gen 5 avec chargeur compris de chez Imarex, il est à 670, 671, ça bouge un peu. Et le Cybergun, le Gen 4, si je mets le chargeur c'est mieux, n'est-ce pas? Il est à 750 grammes. Donc effectivement il est plus lourd et c'est bien mieux. J'aime bien les armes quand même qui se font leur poids, quoi. Une meilleure sensation. Donc j'ai hâte de l'essayer au tir, on va voir ce qu'il vaut. Alors la culasse, il n'y a rien à voir. Rien à voir. Le bruit, c'est de se rapprocher. Écoutez le bruit de l'Imarex. Ok. Voilà, ça fait ding dong bizarre. Par contre, le Cybergun on est quand même sur quelque chose de plus costaud quoi. Il n'y a pas photo. Donc là, pour relâcher le chargeur, c'est assez sensible, hein, vous venez de l'entendre. Donc ça aussi c'est pas mal, il faut faire attention. Et putain, c'est un truc de malade en fait. C'est quand même la différence, hein. Lui il fait vraiment jouer quoi. Bref, il fait quand même bien le taf. Pour tirer et tout, il est assez performant, il est sur 2 joules, lui c'est 1 joule 7. Le Cybergun, le Imarex 2 joules. Ça va, c'est pas mal. C'est quand même plus joué. Mais bon, ça reste une licence, pour la collection ça peut être pas mal, et puis pour le fun tir aussi. Niveau chargeur sur l'Imarex, on est sur une bouteille apparente, puis un chargeur standard on va dire, sans plus. Ok, rien de sorcier, rien de joli on va dire. Par contre le Cybergun, déjà il fait son poids. Vous voyez, il est comme le pack ou le vrai 9 mm quoi. Ok. Avec les 16 billes, 16 coups quoi on va dire. Non franchement super joli. Et puis il fait bien son poids, on a vraiment la sensation de tenir un chargeur. Donc voilà, c'est nickel. On va tester ça, bon pas aujourd'hui parce que je n'aurai pas le temps. Donc ah oui, je me suis trompé d'arme, ça commence. Ouais, superbe calibre. Alors ce qu'on va faire, on va essayer le kick parce qu'apparemment il doit plus envoyer celui-là. Ouais. Allez, je recharge les petites bouteilles de CO2 et puis je vous dis à de suite.
Alors c'est tout simple, hein. Hop, on insère la sparklette à l'envers, il faut juste prendre le coup pour ici. Alors je ne l'ai pas encore, je ne l'ai pas du tout, mais je ne l'ai vraiment pas. Donc on mettra en avance rapide, hein, parce que ça m'a déjà saoulé. On va avoir une tactique, on va essayer avec le doigt. Voilà, ok, allez c'est bon. Ok, on va voir si on entend le pchit pchit. Ouais, moi je l'ai entendu. Ouais, un bébé pchit. Ok. Allez, on va tester le Gen 5. Pas de billes, rien du tout. Ah, c'est bon. Il n'y a pas de billes, donc c'est normal. Petit recul. Pas de billes non plus. On va voir celui-ci. Effectivement, il y a... Ouais. Tester les deux, hein. On rentre les deux là. Ouais. Lui se met en... Ouais. Le culasse qui se met en arrière quand il est vide. Et lui d'habitude le fait. Bref. Ouais, on sent quand même qu'il y a... Ah d'accord, ok. Parce que lui il peut tirer plusieurs fois, d'accord, ok. J'ai compris. Ah, c'est pas pareil. Hein. Ouais. On sent quand même... C'est un jouet. Mais dans la main, il fait beaucoup moins jouer, quoi. Donc honnêtement, je commence à regretter le Lumarex, qui est déjà plus cher à l'achat. Parce qu'il est plus récent, bien sûr. Et puis la culasse, c'est quand même, vous voyez, comme le vrai 9 mm. Je sais pas si on le voit en vidéo là, parce qu'il y a de l'ombre. Elle est plus grise. Plus grise. On voit pas là en fait. Ouais. Je pense pas qu'on voit. Il y est. Ouais. Quand je viens de le voir, j'avais même pas vu quoi. C'est beaucoup plus joli quoi. Ça fait plus joli. Ça y est, là il s'est mis. Allez savoir pourquoi. Quand il a envie en fait. Parce que lui, vous voyez, il a pas de chichi. Ouais. On sent quand même la puissance. Hein. La puissance. On le comprend quand je dis ça. On est sur du 2 joules et celui-là il joue 7. Celui-là on sent qu'il y a quand même le kick est plus fort quoi. Beaucoup plus. D'ailleurs ça se ressent sur cette culasse quoi. C'est vraiment... Je sais pas si on entend bien mais vous voyez c'est vraiment joué quoi. Parce que là on charge quelque chose quoi. On n'a pas l'impression d'avoir un pistolet à billes quoi. Même si ça en reste un. Sinon au niveau de la mire pour la visée, on n'est pas du tout pareil non plus. Ok. Donc je sais pas si on le voit à l'écran. Le blanc là, le dessin est quand même plus épais. Et le point sur l'avant est plus gros sur le Gen 4 quoi. Sinon ça reste à peu près le même design, un peu plus haute celle-ci. Ok, bon après c'est quand même compliqué de montrer bien ça comme il faut en vidéo quoi.
On ne voit pas là. Bon bref. Mais bon, il y a... Ouais. À choisir, ben, partez sur du Cybergun. Hein. Je pense que ça reste quand même... Voilà quoi, bah écoutez, ben, c'était pour vous présenter cette belle petite réplique. Super sympa. Ouais. Il kick fort, hein. Il kick très fort. Lui il fait un peu plus de bruit quand même. Mais bon. Je suis pas trop fan. Je suis fan dans le sens du design. Il est magnifique, rien lui reprocher. Mais je suis pas fan dans le principe déjà de l'arme, la culasse indémontable. Quoi. Ça, si j'avais su, j'aurais dû l'essayer de suite, j'aurais fait un retour. Bref. Mais sinon, après, voilà, on sent quand même qu'il y a les deux joues comparé à l'autre, parce qu'il est quand même, on sent la puissance. Même sur celui-là, il joue 6-7 et encore peut-être moins. Mais le kick, il est merveilleux. Ah, qu'est-ce qui s'est passé? Ah oui, autant pour moi. Allez, beaucoup plus de bruit celui-ci. Hein. Et plus étouffé lui. Ouais, beaucoup plus même. Mais je préfère. Je préfère. Ça reste un peu plus discret en moi. Là on va passer une petite bombe, une petite sparklet de silicone. Ça ne fera pas de mal. Je sais pas l'entretien qu'il a eu celui-ci, donc excusez-moi ça bouge. Bon voilà, c'était une petite vidéo pour vous montrer un peu ma nouvelle acquisition. J'en suis très content. Et puis je vous dis à bientôt pour les essais. Merci à vous.